Hingke bahai khe wngnai, nirok jani ja aim in life thik khai di, nirokni bobisot nwng twma wngnai nwng thik khai di. Aphuru si chini jati, chini dopha kuchuk kanai. Tini chwng lekha porinai, kuno uansukmung kwrwi khe poriwi, ulo khe chwng nukle tabok kwbangma kami amchairogo kuno opportunity kwrwini bagwi nwng kami amchaio nirok nukbaina omo hai obostha ma tong. Chini hasteo nirok, chini hasteni je itihas, chini laibuma nirok ma sinai. Puila o ang twma bo, puila o ma sinai nini family. Ang swbani bwsa bo, ang swbani bahanokjwk, ang swbani bibi, swbani bwta, swbani bwsla. Puila o nini sinimung nwng ma sinai. Boni pore nini Tiprasani sinimung, chwng agi twma tongmani. Nirok joto siwo chini 184 king independently chwngno rule khai thangkha. 85, 86 tabok gonotontroni bisingo chini bubagra hwnwi tongnai. Chini tak bubagra tongnai, boni bupha thwikha, tak bubagra tongo kwthang Pradyot Bikram Manikya. Chini aswk kolokma dynasty, Manikya dynasty ni itihas. Chwng kebo bai mecheng jaya aphuru. Twmani bagwi chwng aphuru sak sakno chwngno rule khaio. Sak sakno chwngno sason khaio. Hingke tabuk chwng ma uansuknai, nirok student rok ma uansuknai je chwng omo hai tongmani si, tini bomo hai wngkha. Tini chwng Udaipur thangkha hinkhe nugo, Agartala thangkha hinkhe nugo. Nini tei bo sohor o thangkha hinkhe chikon chikon sohor pha naidi. Chini Tiprasa hinkhe twma painai dol, bebsa o mungsa kwrwi. Joto Udaipur thangkhe chwng pai mang phaio, bui mang rang yachak sogo. Chini kila amchaini joto rega samung tangwi rang manai, chakri khaiwi rang manai, joto buino twi ma rwio. Twmani bagwi chwng sak sakno independent khaimanini bagwi. Bui chwngno phaiwi rang ma rw phainai jak. Nirok si ma uansuknai, nirok student si ma uansuknai, chwng tani omo hai wngmaya. Tini Meghalaya nirok khwnana. Khasi rok jeswk lekha rwngya wngthwng, lekha kwrwng wngthwng, borokni thani si thangwi rang twi ma rwui bo. Sara bosorni income khaiwi khaiwi bosoro waisa beraina hwnwi thangwi Shillong o thangwi nini Cherrapunji thangwi nini kwbangma jaga naithokno naiwi rang twi ma rwui bai. Chini oro khe ulta. Chwng khe buini oro rang twi rwui je ajokmani, Udaipur o twi rwui, Agartala twi rwui. Chwng omo hai obostha tani sok phaikha. Chini past history naidi. Life thangjak history naidi. 70 bosoro chwng gonotontroni mungwi, rajnitini mungwi chini odhikarno chwng paui thangpaikha. Ang swbabo si siliya, swbani bwsabo siliya. Chwng khe jephru phru kese hwnwi se uansukma tongsi. Chwng omo hai khaimaya. Lekha pore phuru bo nirok uanana khwna sidi ani ba kobor ni kwlaina kwlaiya. Pore phuru. Omo hai feeling mo de wngya kisa sabai le. Khwna ang porikha rok maya de wngnai tang. Confidence kwrwi nije sak sakno. Confidence mangnai. Are oro boi ni bisingo phainai na bole syllabus ni bisingo. Jepha phaidi ang romao. Omo hai khe confidence khe pore phuru bo pore di hai se. Buchiwi nadi. Nini je subject no ang example sanai, nirok Mughal ni kahini joto sinai. Mughal ni kahini seba siya ya kisa le, kisa. Mughal ni tamo sinai nirok si confidence kwrwi. Chwng khaimani de khaimaya. Nirok Maharaja ni YouTube rogo nailai khna. Bo bahai khe TISI no message rokha. Belai nangmani message rogo bo. Chwng khe tamo sinai gari driver, bui khe montri. Chwng montri, gari driver borokni borok ma wngnai ja, bo hai ma wngnai, bo possible wngnai nirokni bisingtwi. Nirok jephru chetona wngnai, nirok jephru uansuknai, aphuru si o imang kwbwi o wngnai. Hwnkhe tabuk nirok naiyo de naiya de, bo si. Je chwngno or jaga sason khainai. Nirok oroni bisingo joto, oroni bisingo minister wngnai, doctor wngnai, engineer wngnai, buino wngklok ma tongo. Ang bikhra ma, ang le post pori maya, ani buma buphara ano rang rok maya. Nok Ishwar Chandra ni kahini rok bo pori baina. Borok bo ek somoyo rang kwrwi ma pori. Lekha no porinani bagwi kebo chuba lai maya. Mai bo laimani bo hwnkhe yago twlangwi bo laimani tini salsa bising paira lainai hi. Phiya ba nini porikha no chwng joto pal khe rw lai maya. Nwng sak sak si ma rwnai. Hani bagwi nini career ni bagwi nwng si tiyar ma khainai. Ar nini career ham khai khe si dopha bo hamnai. Tini oroni khoroksa khoroksa officer, engineer wng hamani chini Tiprasani bisingo engineer achai ha. Chwng proud khai mano. Tini chwng bai chwng walaimani, chwng bai chwng kok banglaimani chwng nugo. Kaisa Mizo rok chini sai ulo kha sinai rok. Borokni kaisa jinis swrwngjaknai kahama tongo. Borok, borok bai borok hamya salaiya. Chwng khe chwng bai chwng hamya salaio. Nokni student bisingo tabuk bo hai kwrwi nai jara politics khainai wng khe bo hai tongo. Hani bagwi nirok student ni bisingo mind make up khaidi, dophani bagwi ang bwswk jora samung khaina. Nono ang politics khaidi hinwi hoya. Nirokni sak sakni bagwi nirok swnam kha hinkhe dophani bagwi hanai. Bosi, oro je aswk 200-250 jona tongnai, joto jodi buino chakri romanai jak, business khai ha, joto success, joto jang ja chakri wngkha, wngkha hinkhe joto no develop wngnai, nok ganani borok rokno chwng chubaui manai, chini Tiprasa hai no bwskang agoknai. Ani bang, ang nirokno kobokni muchungo, nirokni o time, norokni tabukni o time no kiphilwi maya. Aswk jora kaha, bono tei kiphilwi maya. Buma bupha tabuk nirokni help khai tongo, chubachu khai tongo. Phiya ba nirok bwhwi bwsa nabainai, bwsai nabainai, boni pore nirokno kebo chubaui maya. Buma bupha bo nirokno chubai maya aphuru. Joto jang ja si mangnai. Chwng tabuk buma bupha bai nirok naijagwi tongo, chubajak tongo. O jorao nirokni bobisotni bagwi, dophani bagwi kaham khlaiwi uansukma thangnai. Tei kaisa ang sanani muchungo, nokni life, nokni future ni bagwi. Kaham khe muitu nakha hinkhe nirok hoito nokni bagwi benefit wngnai hinwi ang uansugo. Nirokni life no 100 bosor romwi nadi. Suppose rwdi nwng ang 100 bosor kwthang tongnai hinwi. Tabuk onek borok 22 bosor ni niche wngnai, 18 bosor, 19 bosor, 20 bosor. Nirok romwi nadi 30% jora. Mane nwng jephuru 30 bosor kanai, aphuruni pore hinkhe nini career no tei swnamani nwng sujuk manliya khana. Pai pai ha hai se. 25 bosor lainai, mane nwng career no swnamani bagwi nini o porimani life no nwng tei manliya hai se. O porimani sujukni bagwi chwng jora mankha 25 bosor jora. PhD khainai, nini tei kwbangma master degree khainai borok alada kok. Phiya ba nwng o 25 bosorni bisingo nwng sak sakno quality khaina maya hinkhe bad baki tei 75% nwng mungsa sakthar si jeswk sakthar di nwng tei wngliya khanai. Haini bagwi nwng o 75 bosor de enjoy khainai life o na 25% de nwng enjoy khainai, nwng si decide ma khainai. Nwng uansukna di ang 25 bosor enjoy khainai tabuk hinkhe tei 75 bosor nwng kosto ma khaisinai. Tabuk jara student tongnai rok, jodi ang 25 bosor jora enjoy khai thana ani buma bupha palai tongo, ano rang charwi tongo, mane je samani roi tongo, bike sankhe bike rw, gari sankhe gari rw, ang enjoy khai tong sinai. Thik ase, nwng 25 bosor jora nini life o enjoy khai manai. Phiya ba 25 bosor paiwi jephuru nwng bwhwi bwsa manai, boni pore hinkhe nwng kosto o chengsinai hai. Hinkhe tabuk nwng si decide khai. Ang nini ani jibon no bophuru ang enjoy khainai. 25 bosor kosto khai thang hinkhe nini ekta na ekta opportunity phainai, baki jibon nwng aram khe thang manai. Hinkhe omo wngkha nini personal matter. Tabuk chini dophani bagwi chini TISF ni bhumika bahai wngnai. Chini TISF, chini bubagra tongmani bagwi TISF kha. Chini sai boyes laijak rok to borokni boyes lai hai. Na borokni bo nijeni bagwi tamo sinai borok future ni bagwi kuno uansukjaknai kwrwi kha hai se. Ang to lailaha lailaha ani future ni tei ta tongsiba hai hwnwi bui uansugo. Phiya ba nirok dophani future ni bagwi ma uansuknai. Chini future bahai wngnai. Chwng khoroksa tei khoroksa bai gwdaljak. Tini ang saichung laiwi thangpaikha chakri maha, nwng chakri mama bai tangnai bai nini dopha, nini ha, nini odhikar kwrwi wngnai, nwng aphuru twma wngnai. Kuno lab kwrwi. Ang example rwnai, Udaipur o thangwi kebo hoito budi bugi kha samaya, bike kaui thangwi kaisa dukan bwskango bachai laha, bike batharo. Aphuru ni hoi oro ya kisa bwskango twlang di hinwi hwnjak bainai. Nwng jeswk gwnang di, nini odhikar kwrwi, nini sonman kwrwi o jagao. Gari kai thangbo nwng oro ya, pandugan bai si norjaknai, ekhane na bai odigi jao. Hingke aphuru nini sonman twma tongsiba? Nini kuno sonman kwrwi, nini kuno odhikar kwrwi. Hani bagwi si chwng odhikar ni bagwi tabok bubagra one last fight hinwi sao. Tabok chwng choba khaiwi kwplai wngmaya hinkhe nirokni bobisot kwrwi. Nokni bobisot kwrwi. Porinai chakri khainani bagwi opportunity maya wngnai tabuk jemon maya hai. 35,000 tabuk state o vacancy tongo sudu chini Tiprasani bagwi. Twmani bagwi najakya, chwng khorang ma tisanai, chini odhikar ni bagwi chwng fight ma khainai. Chini neta kwbangma tongo, kok saya, nijeni bagwi tok tongo. Boni bwsa busuk, boni generation ni bagwi kok thaisa saya. Chwng 35,000 Tiprasani tabok chakri ma khai tongmani. Bono backlog hinwi hongo. 100 jona nathani o Tiprasano only 31 nao. 100 jona na haikhe 31 jona. 100 jona na haikhe 31 jona khe naoni bata tongo. Phiya ba bono 100 jona o 12 jona khe se nao. 100 jona o 8 jona khe se nao. Je bad baki nathai tongmani no, najak yakmani no hinkhe backlog hinwi hongo. Je backlog kwbangma tabok nini 97 ni hoite suru khai tabok swk jora 35,000 ST backlog tongo. Omo government ni record o tongo. Hingke chwng twmani najak ya, chwngno twmani naya. Chwng khorang tisani nangnai chini odhikar ni bagwi. Chini bubagra naio chini Greater Tipraland chwng swnawi mankha hinkhe chini Tiprasani bagwi joto odhikar phirogwi manai. Hani mang simi rokno sabil ma khaio, norok student no sabil ma khaio. Karon nini ama baba, ani ama baba haino norokni ama baba bo kwbangma mane lekha porijakya siyani bagwi borok o khakjagwi tongmani no borokni feelings o phailiya chwng odhikar maya hwnwi. Phunukjak phaimani kwbangma phunukjak phaikha, phiya ba chwng thansa khlaiwi kok salai maliya. Tini TISF ni bisingtwi chwng bwskang phainai salo o odhikar rokno chwng kiphilwi ma tobonai, hai hwnwi chwng somai ma tongnai. TISF chini jatino ulo lead khainai, hai hwnwi ma uansuknai. Nini different angle o chwng ma soknai. Ang puila o no sakha, sudu politics khaima bai wngya, sudu doctor, engineer ni je byaktigoto chakri mani bagwi ya. Chwng jotono ekoi khe dophani bagwi thansa khlaiwi kok sani nangnai. Tini nirokni phasi sogwi tongmani, nirok taja wngwi tongmani, boyes wng thangwi life no hinkhe nirokni o taja kwrwi wng thangnai. Ar nirokni jebabe somoi tongo tabok, energy tongo, o somoi tei energy no nirok dophani bagwi samung ma phnangnai. Tini onek borok somoi kwrwi, phan kwrwi samung khaimaliya, bwkha simi muchung tongo, ang hai khe khainani muchungo hwnwi khaimaya. Hani bagwi nirokno ang koinani muchungo, nirokni bobisot, chini bobisot, chini Tiprasani bobisotni bagwi TISF bhumika mananai, samung mananai. Ang kok kwbang saliya, jotono hambai, khulumbai.